Yo, Lakers, pare, last 3 minutes. Tatagos yata match winner, par. Nakawala pa. Rebound. Nice! No, bro, no problem. Baka Daddy Luka yan. Basket na lang siguro to. Ano, wag na magmadali sa oras. Uy, foul. Daddy Luka. Screen, Hayes. To Hayes. Lipad! Foul. Okay. Free throw, dalawa, pare. Basic ang match winner. Ngani. Pasok mo. Tangina mo naman, yung mga free throw ganyan, ipasok mo na yan. 42 points si Daddy Luka, grabe. Partida may iniinda pa sa daliri yan ha. Mamagay yung daliri niya, kakangulangot eh. Pasok mo naman pangalawa, Hayes. Ano ba naman ito mag-free throw? Sablay dalawa. Baka mahabol pa yan eh. Sablay. Rebound. Nice! Let's go, Daddy Luka. Maalat pa sa dagat yung Memphis ha. Patay ka. Mismatch ka na. Patay ka na. Step back. Rebound. Foul. Nice one, Ruby. Pasok mo, Ruby. Dagger na yan eh. Bonus shot. Hala ka. Tatlong free throw. Sunod-sunod sa Blay. Nice. 113, 101, 12 pare. Isang 12 na yung lamang ha. Huwag nyo na i-choke yan. Uy. 10. Okay, chill lang ha. Chill lang tayo. Daddy Luka, kunin mo na kaya yung bola. Same ball. Luka. Ruby! Down, pare. KCP. To Santi. Santi Dope versus Daddy Luka. Nako. Tablay. Foul. All counted pa yun, rep. Pinapadikit pa na itong mga referee na to ah. Talo na. NBA Cup yan oh. Isang basket na lang to, dagger na to eh. Ito na, Daddy Luka, wag mo na ipasa yan. Shot ka lang ha, 7, 6, 5. Daddy Luka, step back, 3. Free throw, 3. GG, it's over. May pang-undas na, pare. Kita-kit sa sementeryo mamaya. Yes, sir! 10, 115, 105. Wala na to, pre. Agis ka lang to ng 3. Itong mga to. Ayun, oh. Ayun na nga, oh. Hala! Uy! Walang kampante, ha? Walang kampante, Ribs. Rebound, Daddy Luka. To Smart. Ubus oras na lang. Ikot, Rui. Paulin nyo. Ribs. To Rui. To Smart. To Daddy Luka. Libre! Ang ino, di pa pinasok yun. Down. 4-3. Sablay mo. Rebound. Kanila ulit. Wells. Okay, inbound. Lana! Agis! Wala na! Nice! 115, 110, 5. Tapos free throw pa dalawa. 7 seconds. Wala na to. Dagger! Bang! Kabig! Tumime out pa? Pinapatagal nyo lang eh. Tirahin nyo na yung mga yan, pare. Kahit makatres yan. 7 lamang natin. Hayaan nyo na. Jake, wag mo na paulin, Jake. Oh, patirahin nyo ulit. Okay na. Bang! Thank you, Lakers. 1-0 sa NBA Cup. Daddy Luka, sabi ko na maglalaro ka eh. Naka-questionable kagabi. Pero alam ko maglalaro yan si Daddy Luka. NBA Cup yan eh. Mga Daddy Luka yan. Let's go, Lakers! Let's go! Tagal pa kasi ni Lolo Bron eh. Namimiss ko na nga si Lolo Bron.